Anya laki din! Gumatangak man iti may 1 kilo nga asukar nana, ken 1/4 abarako a kape. Mabiit laang nardaw, ala ag tigat-gatangam. Ay ken ko may 1 kilo a karne ti baboy nana. Mala, mabiit laang. Kasta gumatang ka iti karnay, tapno adda ipasidam kadagiti putot mau. Ikawan anana. Adto iti bayad na. Ayun gayam nardaw. Inton umay alawasan ti panagawid ni baka mo anya. Aywan nana. Ay nasayaat nga ron do kasta. Agawidan, tapno iliwan namat dagiti anak yaw. Wen nga rod nana. Manumet at awen asaan na nakadenden na dagiti anak me. Apay no agawid, ag sublipay. Ay saanan nana. Dito'y kanulatan nga agsapol iti panggedan na. Asino nga ita kinlugan ti arkilaan paray? Numapanyusukunan ni Bakat Mau, iya Manila. Dahita nga ro ti parikot ko pare. Awan pa'y nakasaritak. Amangan kidimat no dam among pare. Nibayaw ko na paray. Sino abayaw mo pare? Ni Nestor. Aywan gaya man niya. Addaban nga iman maneho na. Ay, kasaritam tuman. Numano ti arkila aging ga Manila pare. Ay, una paray. Damag kiti ti mapangkwalain na di balayda, intun malang. Kasaritak tuma paray. Agyaman ak pare No anyat ibaga na. I-chat mo latan kanyak iti messenger. Rabiin la kay ngam nakasukat ka mat, papanam? Mapanak man ni Jayan ni Bayaw Nestor bakay. Ha? Mapan ko man bulutin ti ragadi ni Bayaw Nestor. Kan kasaritak mo laang may papan iti van nga iman maniho na. Apay ti Van? Arkilain ka no ni Parinar daw, nung mapanda sukunan ni Bakat na di Manila. Wan gayam, taumadani mo ti panagawid ni Luding. Wain bakay. Ala, inakbiitay. Mangantayaw nung makaawid ak. Mabita laang. Malaing kan, saan ka mabayag manen ijay? Kaya't mo asawan. Agawid into no may alawas ni Luding Mare. Katuan mat mare, apay saan mo ay anakita dagiti ipopost na iti Facebook? Saan Mare? Friend kami iti Facebook. Ngam saan ka interesado ko nakmanan. Sika talaga mare. Katuan mat. Amo mat. Idi pa ilada dito'y Pilipinas daya babae. Ado dagiti saan ko agayat nga ugalin na. Piling launay, agbibisin. Anya? Iso asana ka interesado iti biyag na. Marurudag lang, anya lagi din. Mabisinak lakay. Anya nga ro di kayat mo asidaan, bakit? Siyak man ti mapanagkita ijay tersena ni Nana Bella. Apay, saan mo akayat dagiti insangput mo asidaan? Si kakit dimot. Nauma ak kadagita. Kayat ko ti sabali mat Pork liempo kuma. Ayun Addala ko ni Nana Bella. Malangarod, siya kun ti mapan gumatang. Tamakarwarak man mat. Nagmalmalem anat naturog tinararamid ta. Mala, in ka nga ro din. Ta siya kung ti mangiluto iti gatangam no sumangpot ka. Ay naapo, kuna lakit din no asino tinakasusuon iti batya. Si kamagaya mare. Luding? Wan, siyak nga rod. Apay, saan na ka din ang mailasin, gaputa pimintasak ijay abroad? Una yan. Awan kas na ngayon baga kanya. Mala, gumatang ka man kiti tilakot.
Anya day tala ko maya. Benak ka na gurong. Adapay bisukol. Golden kuhol ko naman. Kana dapay ti kuskusilang. Fresh amin na kita. Iso ti sinusuon ko. Hay, amom, bakit kang anya? Manipod na gabroda. Saan akon nga agsid-sida iti kakasta? Ha? Maariya kakon. What? Ay danga. Isumat ti indakdakkel mo dagitoy. Sa ita. Ay sus. Nakapayat ka lang ijay Saudi. Nagawid ka. Saan ka nga agsid-sida? Pao na yan? Ape nga min aya, anyang iti maaramidam no saan ko akayat, kat maariya kak nga rod. Ay, salbagid ni. Iti kinabayag kon nga agang angas dito'y lubwang. Sigaman pa iti napuuta ka nagabroda na gawid. Asaan na ka no nakayat nga agsida iti banak? Gaputa maariyak? Ay, nyalagid din. Dita ka manlangan. Ha! Nay, nasabat mo ni Baki kang ditadalan ko nam? Wala na, adala ko na nga agurong, kaskada benek, kaskada kuskusilang, nga sana kagimatang. Na, apay gayasan ka gimbatang. Kat dayjay ko matimayat asidaam tanabayag asaan ka anak asida. Ay nanana, manipod na panak ijay abroad, namimpinsanan nga impromise ko iti bagi, asaan akon nga agsidapay iti kakasta. Anya, ay unay kan ludeng. Never ko nakmanan. Diyak man amo nana, ngam basta, maariya kakmatan nga agsida. Nang runa iti agurong kan bisukul. Ay, pulos asaan akon nga agsida. Hiya. Si kakit di mat. Ibagam ti kasta, kat isumat ti indakkel mo dagita asidaan. Idi sa anak pa'y anagabrod anana. Ngam ita ta naka-abroad kat saan matan anya laki din. Puo na yan. Mala, ibagam no anyat gatangam tay lakwan ka. Anya, kasta ti imbaganakan ka? Ay, wan mare. Ay na. Naimbaglagid din ta saan ko a pinasubsuban ti danga. Una yan, mare. Ay, nice. Wala ang tinapuuta ka na ba na yabrod, nagawid. Asaan ka nun nga agsid-sida ka dagiti sidaan nga indakkel na? Ho, ti awanan ba inaluding? Bay amon amare. Kasla saan kamot ana irwam iti ugali na. Si kalangaraw dun tinangimbaga apiling launay ya. Ay, sa bagay matkadi, ah? Piling kan agbibisin launay. Ay, ingkakidila ko day tala ko medyo daya. Sigurado ama ibus ijay. Kat, si Kangay, saan ka agumantang? Gumatang Dua abaso nga gurong ta igisak man iti kamatis inton bigat. O ala, mabit lang rod mare, ta itakalan ka. Ngay, nagkapula nga iya abroad, saan nga agsida iti agorong, kas kadabenag, bakay? Wan ka no lakay. Isumot imbaga na kinibaki kang idi nagsabat da iji kalsada. Anya laki din, nakababain man dahi tama pan na imbagbagay ti tao. Amo man da iji aluding, napanlay di abroad, itaan nagawid. Saan ka nun agsitsida iti agurong tamaariyak ka nun? Anya, ay salbag, isumit tindakkel na. Kin iso ti pamuspusan asid sidain, hindi saan pa'y anak abroad. Adamotin ati kwarta na, iso akastan ti bagbagana. Ay, agpapankas ta. Saan arumba nga kasya ti ibagana? Saanin nga, agsidsida nga. Ay, nakababain man. Bareng ano saan nantun akanan dagiti imbagana. Ay, anya lakit din ngamin ayan ni Luding.
unay meten apa nang ibabain mo kanyak, bakit? Ha? Panang ibabain nga ibagbagamot si Kanardo? Ne, tagin di ka pa ilang awan amumet. Apay amapan mo imbagbaga iti tattao, amaaryak kan nga agsida iti agurong kas kada kuskusilang. Anya? Saan kumamatakas ta? Iti saan ka pa yan nag-abroad? Iso ti pampamuspusan tayo no kasya nga awan si daan. Sa itaanapan ka laang nagkatulong ijay Saudi. Nagawid ka, maaryak kan? Kat, pudnumat, manipod ita. Saan akon nga agsida iti anyaman asidaan amaala ijay taltalon. Ultimo, kunak tumag. Anya? Paunayin ludeng. Siyak meten nga asawam ti maibabain gapo iti kastang aramid mo. Ibagbagak laang ti pudnoan niya. No kunak asaan akon nga agsida. Saanan? Maariyo ka kun atalaga. Iya! Anyat lako yung asidaan, nana. Anya aya si daan ti sapsapulam ludeng. Karnay wunaw natang. No natang, adaw tinatang alakok ejay iged. Fresh dagita. Kapal palingkik la itay bigat. Ay nanana, uray ka sa ka fresh dagita. Saan agumatang? Apay, saan ko kadian na ibaga kada kayo? Asaan akon nga agsidsida iti natang, malaksid pa'y kadagiti maalala iti taltalon. Anya, ay nagkaro kamutan ludeng. Ibagbagak lang ti pudno, nana. Anya ngay nga raw tisid-sida umitan. Pasiglatan a karnay, kas kada frozen, kas takaday. Katuan anana, anya pa'y ngay. Basta siya, maariyak akon kadagiti maalala iti taltalon ko nakmanen. Ultimo bugoong jak kayatan. Yak. Dagita inabraw kas kada pakbet akabang bangsit. Ay namimpinsan ko alinipat. Ay, salbag ti amin a salbag. Alang nga raw, golpe man, tilakok a karnay kas kada fish, ta isulatan ti sidsidam. Ala, ilakwan nak iti may 1 kilo a pork, may 1 kilo a chicken, kan may 1 kilo a bangus. Nayunamutin iti crispy fry, tagluto akman iti fried chicken. Mala, mabiit laang. Alaag, tigat-gatangam. Dahito man 1/2 kilo abunga ti parya, nana. Manugahan ti may 1 kilo. Ay kwa, 120 ti per kilo ti bunga ti parya. Iso 60 daytan. Oh, adto ti bayad ko, nana. Kan 6 pieces pa'y gaham nga itlog. Isuman ti lauk ko. Ay, imbag kayo pa'y. Takayat yulat ta ti agsida iti natang. Apay kit din asaan, nana. Katno dagito iti nasustansya. Nang runa dahi ti bunga ti parya. Nakunak day ta taday jay nga minaludeng. Saan ka no nga agsidsida iti natang? Kan, kadagiti maalala iti taltalon. Anya? Imbaga na dahi ta? Ay, wan! Imbaga na itay imay gimatang. Pakbag akabang set kunana nga raw. Kan, saan ka nun ngagsidsida iti inabraw? Anya? Ay, na yun, aludeng. Ay, sumgar dagiti kalbo no mangagdaray ta nga imbaga na. Anya lakit din? Ay, uray siyak nga ron. Sa anak lang asimgar iti imbaga na. Naasarak pa'y kit di Na yun, aludeng. Di saan pa nag-abroad. Ultimo sa bunganay asaan pa'y unay arimwar. Mapanaalaan nga uray saan pa'y kumaamabalain. Nasubraan mo't nga nudan, nana. Manipod idi nag-abroad. Anya lakit din. Kabsat ko la siguro ni Loding, idi pa'y laang tinong pakon ti kasya pa nagsasauna. Ha? Agasam man, pakbot akabang bangsit ko na nakano kini Nana Bella. Bugong akabang bangsit, anya laki din. Ay, uray no saan mo akabsat, kat mabalin mo ladamit atong paan. Anya? Katuan man,
Awanan ba gidi Napanlangi jay Saudi iti manuad tawan? Nagawid, kariyag na di bugoang. Mariyag di bugoang am kaslamat duling at tuyo ti itsura na. Ha? Kituan mat. Ay, mariyag ka no. Angam, ay sus, mas nakarariyak matilangan na. Tidang nga babae. Ay, sapay la kumangarod ata saan ang maibibos ti kwarta na. Tapno anda ka na yung tiigatang na iti agkakaimas sa sidaan. Tapno, saan to nakababain ka po iti nailawlaw ang imbagbaga na. Oh. Apay nakamulang-lang kamatlatan di talo ding. Ha? Apay, adda parikot mo. Mabisin. Awan sidang. Anya? Awan si daan ko nam. Ay kat mapankan gumatang iti karne. Inka ije tersena. Nagbayagan ngay. Anya gumatang na ibagbagam. Kat amumat na ibusan ti kwarta. Awanan ti maigatang iti naimas asidaan. Anya laki ding. Ne, hey, katanya ter aramidom ngay. No awan ti igatang mo. Ay kat inka mang sapul Ado ti maala ije taltalon. No lakit din nagagat ka ama pa nagsapul. Inka man sa pulan ti butas kan kalugong ko. Inak man laangan mangkita iti sidaan. Mabisin da tao. Awan pa'y naluto asida. Anya lakit din ay ati kastoy abyan. Ay! Diyos mio! Marimar! Ha? Bakikang? Kung naglagid din sino di kasla uong ang nakakalugong dito igi di kalsada nga agal-ala iti kalunay. Ay napo si kamat lagayam luding. Anya? Kung nakmanusaan kan nga agsida iti kakasta. Ay na, nagdagaang di panawan. Nga madagagid din dito'y akong di ala iti kalunay. Amom si ka, nadilaw ka unay. Bibiyang mo ngamin aya. Kano kaya mo mati agala akit agala ka? Oh, di ko naman kidian niya, ha? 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 Naibusan di kwartam. Anya? Idi kagabgabo medya abroad nga da kwartam. Kung namasaan kan nga agsida iti kakasta. Kung nampay ama ariyak ka iti agurong kas kada kuskusilang. Anya nga ita, ha? Alaman? Ay sardangan nakman si kabakla. No awan maibagam, labsan naklatan dito'y salbag ka. Oho, no salbagag. Nasal-salbag ka ba'y? Oho, kung kundit ka mat, asaan nga agsida, iti kakasta. Ngamita nga awanan, ti masidam. Umay kamat lang nga rodagala. Anya lagit din aya, luding, apiling. Ha! Nay, anya nga day tayong kabil mo iti sakaw. Uray lang tad-tad-tad. Ah? Ay, kwa. Agurong nana. Imbagla akargaak man iti bugoong. Anya, kunak man no saan mo akayat tiyag sida iti kasta. Ninanamot. Kun kunaklaang mat aday jay. Da kayong mat. Kunak nga ibagbagam mat. Naglastog ka nga agsasaw, idi kagapgapo medya abroad. Ngam itatawanan kwartam, ano sa malagarot ti kasta si daan. Ala, saanan ang maulit, nana? Ay, no maminsan nga man, saan ka nga agbalin adarasudos? No adda kwartam, aguli magkalatan. Saan mo nga ibagbaga iti tattao, ama ariyak ka iti kasta si daan. Ha? Agbain ka kumamat iti kasta pa nagsasaom, ludeng. No ararigan,
Kasla nalpas mo nga intupra. Ngam, sinublim man na nakinan. Anya? Katuan mat, aya po aya. Siyak pa'y din ti mababain ka po iti kasta nga aramid mo. Gusto ko mamutan, alakay. Naglaing kan tumot ngamin nga agsaw iti patapos. Kunamlano agnanayon nga dakwartam. Ah? Anya nga ita, dagiti imbagbagam akaariek mon asidaan, isumot lang tiyan ano sam amapan alalaan iti taltalon, tapno addala masida. Anya lakit din. Ala, saanan ang maulit lakay? Promise. Makapasar ti kasta nga aramid mo. Pangaasim tagbal-baliw ka kumamatan. Ay, anya laki din. Saan ka nga gibibat iti sao? Tapno saan kanto ang nakababay kadagiti tattao? Ay, anya laki din. Bueno papagayam. Ditan tinaggibusan ti may sapay apakasaritaan iti biyag. Dito'y drama tayo. Anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Awam magayam ti usarem a martilyo anak kaw. Uwin nga rod nanang. Adama ki di ati lansa. Ngam awam ti pagmartilyo ta. Mapanaklangin bumulot iti andamari ising nanang. Ah, adda nga ta ita. Ada siguro agtudtudo mo. Awan siguro tinapanan na. Maala, ingkagarudan anak kaw. Tapno may simpa ta daytoy galba. Medyo nakapsot pailaan daytoy kriseng. Ngam napigsa ka now ti sumaruno a bagyaw. Ay, sapay la kumaata nakapsot ni Dante nanang. Sapay la kumatakas laki ni Krising mutlaan. Oh, Mare, si kamot gayam. Wan mare, umayak ko mabumulot iti martilyo kanila kay mo. Ha? Isimpa la ko matigal ba, banda ti kusina mi mare. Ay, wala Mare. Ni, madaman ti bagyo a Krising. Kit adamanan ka no sa sumaruno. Ay, wan Mare. Kalpasan ni Krising, sumarunomot ni Dante. Ay, gusto ko mamutin Sapay medyo asidag tayo iti karayan. Kabut-buteng nung umato ti danong. Wan nga rod Mare. Ala, mabait lang ha. Sa pulak ti martilyo nilakay ko iti pangikabkabilan na. Nay, si kamagayang paray. Nagapamay. Apay, nakapitpitak ka. Nagkapuak iti banggag baray. Napan ko manin, simpa dagin. Laskin nga simpa iti banggag may. Sika nga paray, nagkapamay. Kas labutin mo na ito imot mo. Ay, mong paray, yara tayo tayo. Kanya, No kaya mo, di umay kayo palay, tagsyat takinay. So, mula nagbagbag yan. Awan mararamay. ay, paspay lang baray. Nagsagana kita ka na Madama ti bagyo na. Alpasan na ito Krising. Dapat ti bagyong Dante asumaruno. Una, danag mo na yan. Kas kala babae, mamadandanagan mo na madas. Hay! Anya? Umay kakidi di palay, Sumarno ka ta, uminom ta. Irwar ko man, di pagkanta, kakabarbaraw. Ay! Nagmayat yung minahong kabayata, di pa nagkankanta, May gayang bimulot ni Baklay ti martilyo ba kay? Wan lakay. Naimbag ta dapay ti maysa martilyo. Wan nga ron. May mo't binulot ni pare Berting ti may sa martilyo di kalman. Isimpa na kanumot ti pag-ininlawan da. Kunay, nagsasaraw nung ti bagyo na. Hay, wan nga rod. Numalpas na ito Krising. At dapay ni Dante nga umay. Ay, gusto ko mamot din Wan nga rod. Nakabutbutong dito ayan tayo nga sidag ti karayan. Sapay la kumaa. Tasaan nga ngumato unay ti danaw. Nabigatay na kay. Daita nga rod. Daita launay ti pagbutbut ngan ti kaduan. Nung umato ti danom, ije karayan. Ne, apay day talakay.
war mo matandi pagkantaan. Isunto mo lang agbagbag yun. Agkanta takidi na. Bilay. Ay wala, nagmayat ti agkan-kanta ita. Taawan maararami. Isumay ka. Malang, ang kasapulin ti Mike Kinsong baw. Ito kumanta, man iti paborito ka kanta. Ah, anyat paborito mo ayan. Kanta, mantay. Our love is unconditional. We know it from the start. Apay, oray Ilocano tayo Kaya tayo mo ti kumantay di country song Yalaki di. Ay, gaya man niya. Day tagayam ti kanayon mo akantaan. Sipod pa'y. Agkanta akman mo iti Ilocano song. Anya ngay mga Ilocano song day ta. Bakay. It amin ang aamakitak lakay. Panglamay. Ano mo? Malang, sa pulam nga raw, ta ipatspasapol ka. Tarugyan, tanti kumantang. Agasim man da kita agaruba na nang. Ah, Kabayatan ti bagyo. Ken kabayatan ang madandanagan na kiti daduma akaruba. Gapo iti nagpigsa nga angin kun todo. Mayat mo ti panagkankanta daan dong ken piling. wungar. Kaslada maging insulto. Niloy da mismo akaabay da iti balay. Agisimsimpada iti kalba iti balay da nga uray todo. Imbisa mapandatulungan. Nagmayat pa ilang ti panagkangkantada. Uray dala ipukpukaw kan iikis ti panagkantada. Makita damat ti aglawlaw ang madandanagan ti amin. Sa bagay, simintado nga amin asulit ti balay da. Iso ang nakarelax dalaang ita amada mga agbagbag yun. Sanda nga amo at tumulong iti pada da atao. Uray kumasaan da ang mapantumulong. Saan kumakasta nga agkakantada. Kabayatan ang madandanagan ti kaadwan. Idi pa akastada na kita nana. Iso asaanan nakaskasdaa. Anya lakit din daan dong agasawa lakay. On nga rod ba kayo? Busy ti amin nga, gisimsimpa iti galba. Tas kada amin ang mabalin ang may simpa. Nga misoda, nagmayat ti panagkankantada. Oray dala ipukaw ti kantana. Sapay nagpigsa. Makatitilang iti lapayang. Masanda, makarik na. Makarik na dayang ngamin nagita nga agasawa. Kat idi pa ay akasta ti ugali da. Nawan bagyo no tulong. Saan da mo nagkanta no agininig. Nung bitang agbagbagyo, nagpigsa ti angin kanto daw. Isumit ti panagkantada. Krising pa ilang da ito abagyo ita. Makita man no aging kain dong sumangpot ti sumaron no abagyo kat kumanantada pa ilakas ta. Napigpigsa ka no ka ni Dantay. Nung da ito krising amadama. Aywan, iso din nabuyak iti TV iti ragbi ilakay. Ay, salpag na kita karuba. Di da pa ammo ti tumulong iti karuba na. Naimbag kumamot na oray sa anda mapantungulong. Basta sa andang agkankanta kasta. Sa pinaka full volume ti video okay da. Nyalakit din. Lakay, nakastrak matgaya man ni Bagyong Dantay. Wangar pa kay. Napay mga simril ayo. Iso kita amnay, nagpigsa ti angin kanto do lang. Saan ang makaapekto day takadata lakay? Ayun Simintado amin na sulit ti balay ta. Iso na lang at asidagta iti karayan. Malayo sa bituka. Ha? Tagalog ka? Ala, intakit din ija kusina. Insagana kun ti pamigat na. Nagluto ak iti tinapakan itlog. Kalpasan ti panangan ta, agkanta tamanan. Ay, uwin na. Iso mo ti pang panunutag kahit bakay. Awang nga ro ti mararami ti agkantata. Ado nga min tinapanunot ko a title ti kanta asaan ko anakanta iti kalman ka. Ay, uray siya bakay. Ado mo, tinalagip ko a title ti kanta-kanta at intong madamdam ah. Ala, intangarod mga hanan lakay. For
unayin ay akaruba. Hay, manipod ini ng rugit ti bagyo akrising. Nagkakantada. Aging ga itasimbang peten ti bagyong dantay. Ay niyalaki din. Ay, di daan mo ti makipag-Greek na itaglawlaw da. Adaw ti lumablabas ang mapmaman ija iskwilaan. Tamabuteng da itinapig sa atudo ken agay. Ngamdag ita apiling ken ando. Kaslas anda makarik na. Nagmayat pa ang ti panagkankantada. Ay, agasem man. Talo aldawin nga kang kantada. Naimbag ko mama no nagmamayat ti kantada. Pasig mo ta sila. At nga nga ipigpig sana ti tudaw ga po iti panagkankantada. Alaki din nana. Bitbitin tan dagiti napatag nga alain ta. Inta mo tin ija eskwelaan. Ang mga nuad adda pa nga ipigsa na ti tudo itong rabiin. Ay na, nakabutbutang nga dumanon ti danom ti karayan. Aging ganito balay. Ay, kabutbutang nanang. Awan nga tati panggap da kita akaruba mapan ija eskwelaan lakay. Awan na siguro. Tani, nagpigsa ti angin kinto daw. Nagmayat pa lang ti panagkankantada. Ay, ida pa'y lakot nga agsagana. Kas lang nga ron awan ti bubutngan da. Alakit din. Alaang tibag nga insaganak tabit-bitot mo tayo tibag ko lakay. Intan ija eskwelaan. Awan makay. Ang tangaruda. Laging nakakubli. Ay, kung naklaki din no saan kayo nga umay, mare. Anya saan? Pagyanan mi ngay mo't ijahin o maduti danom ija karayan. Kaya dagay karuba tayo nga ijay. Saan da nga umay? Ha? Asin ti ibagbagang mari? Asino pa'y kumangay, mare? No saan na dagiti agkan-kantang ori madamang agbagbagyo. Kunaklakit din. Jak amo ka dako ada mari. Itay limabas kami ijay. Madama pa'y lang ti panagkankantada nga agasawa. Anya? Pulos nga awan da danagan da iti bagyo. Nakarelax da ijay balay da. Kabayatan ti panagkankantada. Ay, anya laki din. Ngam bayamon Tinapat na kadada tayo ita dito iskwelaan. Safe tayo dito eh. Kan adayo tayo iji karayan. Bakay! Ay, bakay! Ay, nagpigsa mo titinom iti karayan. Ha? Ha? Di mano na dito pala ititanong bakay. Ay, ayun nga pa'y sulakay. Hala, kasanon dagiti usarta. Bakay! Ay, mangrugin na marbatili kong tipalay. Umay kang bakay. Rumwartan. Uray nagpigsa tito udaw. Ang mga numayanot tamay to. Intan! Ay! Oh, apayasan ka matagdagari kumare. Agpampanunot ka kadimanan iti title ti kanta-kanta kalpasan ti bagyong Dante. Ayan niya laki din. Si kakit di mat, mare. Kas kala mangin insulto iti kasta nga ibagbagam. Anya? Mangin insulto nga ibagbagam mo, mare. Sana ka mangin insulto anya. Ibagbagak lang ti podno. Ayun gayam, kasano kayo nga makakanta. Kit di nagasamot ti danom ti karayan ti balayo. Ay, day tangarod ti pampanunutek ita, mare. Kasano kami ngay kinilakay ko. Awan apulos ti usar mi anailigtas. Ha? Ay, katanya nga ita. Idi madama pa lang ti bagyong krising. Naway ako panagsagana yo. Ngam, apaw, saan mo ta nagpipigsa mo ti kanta yung agasawa? Daan nga limukan nga. Diyan kita kang kantain nyo, idi. Ha? Kapayatan na busy, kan madandanagan ti aglawlaw. Busy kayo mo ngagkankanta kanila kay mo. Da kayo, ti mangin insulto, iti kasta nga ramedyo. Mare. Anya nga ita, awa na pulos na iligtas sa gamit yo. Agyaman kayo latan nakasangbot kayo pa nga nakarwar ije balayyo. Tano saan? Sigurado pinag-aagawan da kayon ti agatol. Kas kada paltat ije karayan. Ayan niya laki din.
Amangan no adda maitulong yu kada kami iti asawa. Imbes ama siyang titataw kata kayo, gapo iti napasamak iti balayo, ngam saan? Taad dapay kit din ti mangibaga, agunggo na yo. Anya? Saan nga agsakit tinakam mo Nga oray kas ti ibagbaga ti tattao. Gapo taam mo yung mat iti bagbagi yo, nga adamot pasol yo. Mare. Nagpigsa ti todo kun angin, ngam apo. Nagmayat ti paragkankan tayong agasawa. Akas laawanan ti sumarunong aldaw, ang mabalin apa nagkanta. Pasensya ka na, ngam awan ti maitulong mi kada kayo. Jay asi mi kada kayo, kat nasukatan iti rurod. Anya lakit din. Anya laki din ngamin pare. Madamang agbagbagyaw. Ngam nagmayat ti panagkankan tayo nga agasawa. Paray. No kumangamin idagrugrugi pa lang ti bagyaw. Insagana yu kuma dagiti mabalay na may sagana. Imbunag yu kuma dito iskwilaan. Ay, Tauray di nagastida na ti karayan ti balayaw. At least, naisalbar yu kuma dagiti importante nga usaryaw. paray. Idi mo ngamin madamang agbumbunag dagiti daduma karoba. Kahit mayatlat ti kantayo kung nibaga mo. Kaslawan dadanagan niyo. Pasensya paray. Pasensya ka mo't paray. Tawan ti maitulong ko king ka. Urayin nyo latan ti itulong ti barangay kada kayaw. Ay, kasanuta pa'y itan lakay. Bakit? Uray adda itulong ti gobyerno kadagiti na bagyo. Saan lata nga umdas? Sayang dagiti amin apundar ta nga usar. No amo tala ko ma. Kasi ti mapasama. Nagsagana ta ko ma. Saan ta ko man nagkankanta kabayatan din napigsa nga angin kintuda. Basol tamot kit di lakay. Awan ti sabali apabasulan ta no saan ati bagita mismo. Iti ka ano man. Saan na mauli day bakay. Nagpigsan to mga min ni Dante. Una yan. Anya laki din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki din! Mare, adala ko nga mangga? Hay, unay kan mare. Siguro, no ulag na ita, tinukaw na kan salbag. Anya? Day tama ni neta. Sang-sangwam day talako ka mangga. Anya lagi din. Ayun! Jakmot lang napansinan. Una yan? Sus! Kasla mata amin alinaon day tarupam. Ngam saan mo pailaan nakita da kita nagdadakal amangga dita sangom. No niya launay ayat ipampanunutam. Si kakit dimat. Nagadumanan ana ibagam si kabakla. Mala, mano a kilo ayat ikatangam? Mano ti per kilo aya? Ay, 45 lang, mare. Ala, ilakwan nak iti may sa kilo, mare. Makapangpanganak at talaga iti mangga. Okay. Mabidlang, mare. Anya dagita nagbubukol nga imot mo, mare. Ha? Ay, kumare. Mangga daytoy. Makapangpanganak nga minunay, iso anapanak gimatang inja ay ni Baklita. Ah, ay, kasta ka de? Rabrabi imot amangan ka iti mangga, mare. Kat, saan mat ajay oras timangan? Si kamat. Si kangay mare, papanam. Ay, may sublatak man ang mapan-ejester na ni Baklita, mare. Inak man gumatang iti si daan me. Ay, katwa na. Barang saan pa yan nagsara? Ala, mapan ka nga ro dun, mare. Barang nakalukat pa eh.
Nasabat ko ni Brenda Mare. At damot imot na amangga. Ha? Ay, wan mare. Dito ay tinagatangan na. Kasta ka di? Ay, na yun day a babae. Rabi nga manganti mangga. Siguro, masikog day jay. Ang mga nuagin inaw kit din. Ha? Siga kit di mat mare. Kasano ko mga aginaw kat awan mat asawa na. Oho, awan asawa na. Adumot ti tricycle driver amang itultulod ken kwa na ijabalay na. Oh. Anya tamu tayo ngay. No, damot aramiden da milagraw. What? Oy, nag-advance mat una yan dahil pangunot mo, Maritonya. Ay na, ibagbagak laang ti pudno, Maray. Amok ti mapaspasamak iti biyag na day ja Brenda. Awan asawa na, ngam adaw ti lalaki na. Iyus, Anya? iso nga amok, masikog day jay. Agasam man, kundi gatang iti mangga kanen na kanumot kit rumabiin. Amok, agin inaw ti sayat a babae. Anya lakit din. Ay, salbag ti amin na salbag. Nung nangalalaan na nga tati kastang imbaga na ken ka, ha? Ay, amo mata ni Tonya. Amin na makita na agad adamadi aka ipapanan na. Ay, una yan. Gapula ang tanakita na anak kay iti mangga, ibaganan nga agninawak ka, no? Wan mare, iso timbaga na, iti simublat kan ka nga imay gimatang. Anya lakit din. Apay, saan amabalin ang makapangpanganak lang iti mangga? Iso nga imayak gimatang? Diyak man mo ken ko na. Okay, ti saba. Tay baga na pa'y kan kang kado ti lalaki at tricycle driver amang itultulod kanyak ijebalay? Ti awanan ba'y na babae? Gimatal ti dakulap ko iti rayta nga imbaga mare. Matungpak day iti left and right kunak tumat. Ala tumpaam. Maruwam a babae. Day tati parakan ka. Anay ko, apay atinong panak matlatan si ka Brenda. Apay, saan ka nga aware nga adatrasom kanyak? Labi naman. Maminsan pa'y... Lablabidam ko ng pailang, ha? Ne, apay nga atong pa, kamatan atong pa. Anya nagitinapan mo yung bagbagay si tersena ni bakla. Alaman, ibagam man dito isang wanak ita. Anya? Gapulang iti mangga napan ko ginatang, napan mo motin imbagbagang agninawakon. Kan tidakas na pa'y, nakunam ka no anagado ti tricycle driver amang itultulod kanyak injabalay. Malamang, iso ti nakasikog kanyak, kasta ka di? Ha? Maminsan pa'y, day, tati maganap mo salbag ka. Awanan kay tibain. Amin matan kat ikam iti dakas akay papanan na. Maminsan pa'y Tonya, maminsan pa'y ha, salbag ka. Ay naapaw. Una yun dahi akulay ti rupam si katunya. Kasla na luom nga star apple. Sumardan ka si Kabaldo. Di nakbisita na karkaraw. Tama nga no si ti pagdasalan ti pungtot ko iti Deja Brenda. Oh, si kapay lang ti daganas na nga agsaw iti kasta. Anya? Nagkunangamin ken ka at tila mapan mo ibagbaga iti tersena ni bakla. Anya nga ita, tinungpa na kalangarod iti kap na kam atumpa. Sumardan ka kuna. Ne, dayta ngamin ti paglaingam. Amin na makitam, dakas ti kay papanan na. Ulitam to pa, tapno tungpaan da kan tumanan. Anya? Tapno maimyun dayta rupam iti tungpa nga awan patinggana. Anya lakit din. Ay naapo, gusto lang unay na itangay naramid mo ken kuha na, mare. Ay, wan mare, maminsan pa'y talaga amapan istoryahan iti awan kinapudno na. Saan lang atong pati paraman ko kan na. Ay, bilibak mata talaga iti kinaturad mo, mare.
Agasam man, tawan pa nagduwa-duwa manapan ng tungpakan kuan na. Ay, marurodak man iti tattao akas kan kwa na. Saan mat nga an-anuan? Ngam amin ang makita na, ikan na iti kaipapanan. Asino kumangay, ti saan ang maibabay iti kasjay nga aramid na. Sa bagay matket ni, Awanan ba inday si aton niya? Ure man aglinipat kami, agkumari no kasjay mo't laang ti ugali na. No awan kumarik, awan laang. Anya lakit din. Kat, saan na kumamat nga iraman mare, unay kan? Ag kumari talatamat unay yan? Asino ngay mat dyan nakita kakakuyog mo ang nagpalaod idikalman, mare? Ha? Sino ang lalaki ti bagbagam, mare? Di ka man agindi di nga awan ang mo, Mari Lisa. Anya? Kano na palabas kayo idikalman, nagkuyog kayo. Panagkunak ni pare kulas dayjay. Un mare, naira na ngamin nga adamapan ko alaan ijay laod idikalman. Kat nagrana kami mat ijay kalsada, ay kat nagkuyog kami Amo, mare, ti kuyog-kuyog, pakaalaan iti sikog ako nada. Anya? Ay sika talaga mare, amumot nga adda asawak. Ken maysa, si aasawa mat ni pare kulas. Oho, amom itapanawan, adaman asawa wunno awan. No ti panagkunam ket adda something mi kin ni pare kulas, nagbidot ka mare. Nagrana kami laeng, day talaeng, anya lakit di. Apay mare, saan ka kadipay anagnagkam, iti pa nang tungpa ni Mari Brenda kan ka? Katpudno matibagbagakan ka, mare. What? Nakita ti dua amatak ti panagkuyog da kin Nicolas. Agos man ta nag-sweet da pa ya magmag na iji kalsada. Anya? Iso apatsyag, adda saan anasayat ngar aramiden da. Agos man, nagragsak da magmag na iji kalsada. Ay, sika talaga mare. Amin mata na makitam kat kami ti kaipapanan na. Naimbag kumaa, no nasaya at akaipapanan, ngam saan man. Ay na, mare, saan ko nga ibaga no saan anakita ti dua amatak kunak tumat. Ala, adakan ka day tamare, ngam no siya. Saan ko apat dyan, ti bagbagang? Ay salbagket di day di atarabitab a babae. Saan lagaya masisyak tinang ibagaan na mare? Uray dahanagan Luisa ijay daya na panamadlaing bagbaga nga adda kanulimed a relasyon yo ken Nicolas. Una yun aton niya day jay. Ay, jak amuno anyat maaramidak numakitak ti panagrup-rupa na. Amom, ni Mari Brenda, saan na nagpangadua na panayay balayda na panatinong padagos? Gapumat lang iti sana budno alablabitan na. Payman day jay a babae. Anya lakit din. Kasanon no makadanon day ta adamag kinilakay ko. Sapay managimon ta asawak. Anya laangan nga iti maibagana. Ay, wan nga agpaisoan niya. Sigurado nga aga pa kami nga agasawa no kastoy laang. Mala, mapan kayo di balay damare. Kasarita man na imbag. Wen mare, talaga nga aramidak deta. Saan laang apan nakisarita? Talaga ang matungtaken maisagunot ko day jay. Anay ko! Nagawan abayin mo? Mangdadaal ka matan iti relasyon ti agasawa iti kastang aramidam. Apay ngay atinong panak matlatan, Lisa. Talaga adamagam pay laang no apay atinumpa ka. May sapay Hoy! Anya ka din tiyar aramidam! Salpag ka!
Di mo orayan ang mangirwarak iti pangpang urgukin ka. Anyat napan mo imbagbaga iti kaaruba nga dalimot a relasyon mi kin Nicolas, ha? Apay, napanaknakam? Nakitam lang ang nagkuyog kami. Tilamot tan tinapam mo imbagbaga iti tattao. Anya? Nanay! Salbag kakit di. Kasanon numaamuan ti asawak dayta anapan mo imbagbaga? Ken ti asawa Nicolas? Ad evidensyam, ha? Kwa? Awanan kay tibain. No dumanon dayta kin nilakay ko. Idarum ka kunak tumat. Nakitam lang ang nagkuyog kami. Tila-tilan tinapan mo imbagbagay ti tattao. Di pa'y lagdiwig day tangiwat mo. Makapapungtot ka. Ay, tinumpak iti nagsasaro no. Anya? Kit nan ano ngayon tiro pa na? Bibiyang kukuma iti rupa na. Tinapatag kanya. Natungtak iti namitlo. Ay, unayin ba kay? Kaasi mo tiro pa na no kasta. Sapay rapas si dakulat mo. Sa anak anaasikan kwa na lakay. Pulos sa anak anakarik na iti asi. Ha? Talaga apungtot tinagari iti bagik. Ay, anya laki din aya. Maminsan pa'y nga damangag ko asayang gusang na day a babay. Talaga asaan lang atong pati iparaman ko kankwa na. Bakit? Nagalas ti ugali na day a babae. Isun sa lang ti tao anay parso akas jay ti ugali na. Makapangaryat! Kanya lakit din! Nay, lana mo day pulpulagid mo di tarupam, Tonya. Tagtal na ka. Apay, nasaniitan day tarupam. Gapo iti tungpa nga awan patinggana. Anya? Naimbag man tauray namin anuda atong paang day tarupam. Kat saan kalata ang mapukpukawan iti namnama amang ipapaan iti bambanag nga imposible ang mapasamak? Tikunak, sumardeng ka. Tamangan no si kamat itong paang. Aha! Di ka pa ilang amin baliwan day tanga ugalin. Apay, manupay ayati masapol amang tungpakan ka, sakbay nga agbadbaliw ka. Anya? Ay, na-immune na talaga day tarupam iti katutungpa. Ay, Kita man, saan pa yan at tumalab day talana nga ikabkabil mo di tarupam? Oh, kasla nakatrace pa'y laang ti ima ni Lisa dita. Anya lakit day. Ay, naabaw! Kung laki din no asino kan. Si kamagayam to niya. Ay, si kamat Cardo. Kas maalaal-alya ti panangkitam kanya. Takas taon na yapan nakakigtot mo. kas kamo lamang gagamutan iti kasta lang ah. Anya? Day tagayam ti bagbagada, tinungpa ni Brenda, kinlisa niya. Ay, unay mo ngaminan ti pamayam ka nagiti makitkita mi ti aglawlaw. Amin mo ten kay ikam iti sabali akay papanan. Apay, adaam mom aya itinapasamak si Kakardaw. Takas ta ti bagbagam kanya. Alaman. Amo ka. Alangan mo asang nga ibaga ti asawa kanya. Ay, sos to niya. Anya? Nimbaglangan na. Tasanak adagos anamati iti napan mo imbagbagay ti tattao. Nga dalimod a relasyon da kulas kanti asawa. Ay, salbag ka. Baliwam day tanga ugalay. Tani, kaasi mo day tarupa mamatongtong pa. Gapulangit ikinatarabitab mo. Nya laki day. Oh, nakita man ang dito imot ko a pinyak ng orange. Ha? Ang mga no ibagamanan nga ginawak iso aging matang iti kastoy. Ibagam lang, tapno itapay lang luguban kan. Ay, si kakit dimot mare. Awan mati bagbaga. Anyat amok, no plan-plan wamanan ang mapan imbagay iti tattao nga agninawak. Iso aging matak iti pinya nga urerabiin. Ha? Amok ti ugalim kat. Amin ang makitam kat ikam iti dakas aka ipapanan na. Ibabain mo mati tao, gapo iti kasang aramid mo. Kwa? Ay, pasensya ka kuman mare. Ikarik, saanan ang maulit pa'y. Ay, nasaya at no pudno na itang imbaga mare. Tungpaan ka kuman kat. Ay uray la agblock day tarupam.
Makapahigh blood ka, babae. Ditakan! Nakita da kami itay ang nagkuyog kiniberting. Taintulod na tiginatang ko a feeds ijay balay. Ha? Ang mga no ibagam manan nga dalimod a relasyon mi. Ibagam itan no kasta ti tumartaray di ta panunot mo. Takulaya kunday tarupam. Ha! Pakitaan ka manan iti istar ko naktuman. Kwa? Saan, Mare? Si kakit di man. Anya? Ikarek, saanan ang maulit pa iti inaramid ko, idi kada kayo ka ni Pare Kulas. Aklo na ka naglablabal sa kunay. Nasaya at kit di ata na amiris mo dayta. Salbag ka. Ay, pakawanan na ko, Mare. Promise, saanan ang maulit kunakmanan. Rumbang lang ah. Makadadaal iti biyag ti agasawa dagitang aramidam. Uray awan kinapudno kan pamaneknek mo. Nagturod ka amapan mangibagbaga iti tattao. Salbag ka. Kas iti nakunak, saanan ang maulit, Mare. Nasakitan da ito'y rupak iti tungpang awan patinggana. Husto lang. Barang agnakam ka. Anya lakit din. Bueno papagayam, ditan tinagkibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Ne, kunaklakit din no napan ka nagsakdo iti danom amainom lando. Ay na, si kamot Sandra. Baong ka baon. Anya? Nagsakit itul-tul ka. Si ka, baong ka baon, oh. Anya? Mabalim masikan ti mapanagsak daw. Ibaw nakpailang, nagsakit nga rin itul-tul ka. Ano ba tayo? Nasakit ti tel mo, when no? Day ti sakit mo. No maabak ka iti sugal, ado ti rason mo, no ibaon ka. Salbag ka kit de. Unay mo dato eh. Nasakit mo nga rin na talaga ti itul-tul ko ba kayo? Anya lakit din ti kasta pa nagrasrason mo aya. Kundi sakit ka, di mo la ibaga agagangay asadot mo lang. Ya? Inton kon pumayso lang arod a sumakit day tatel mo takitaan. Nagado ka nga. Apingin, Mare. Si kamot ti umay nagsakdo iti naman nyo. Ha? Ayuwan, Mare. Apay nila kay mo ngamin ngay. Iso kumaati umay nagsakdo mo. Nyalaki din. Ay na, saanan, Mare? Makapapungtot kan sumakit lang ti bakrang ko amang ibabaon kan kwa na. Ha? Abda ije balay. Nagmayat ti panagululdag na, kabayatan ti panagbuybuyan na ititibay. Anya? Ay una yan ni Pari Lando. Nasakit ka no ti tel na. Iso ti kanayon arason na tunggal ada pangibaonak kan kwa na. Ang mga nasakit mo ta talaga, Mare. Ay sus, patsyam day jay. Pambar na lang, Mare. Anya lakit din. Kas jay nilan daw. No maabak day jay iti sugal. Adaw ti rumwar arason na. Ngam no adamanan kwarta na nga isugal na. Mapanmanan ni jay sugalan. Awan ti nasakit arason na. Anya? Ala, sige pa'y Mare. Labasan ka pa'y. Sa anak pa'y anak aluto iti pangrabi imay. Tawan dano mapagluto. Daytoy pa'y la sinakdok ti usaran. Oh, hindi pa ilang kasi ti ugali ni Pari Lando bakal. Sa bagay mo't kiti ah. No adda pagsugal na, maya tirik na. Ay ngam no awan, ay kit nagaduan na sakit ka no ti bagbagi na. Di la maasyan kinibakit na. Ni Mari Sandra pa inti agsakdo para kadakwada. Anya serbi na nga asawa a lalaki. Nasingpet kit di ani Sandra. No sa bali nga asawa laeng akit sus, mga no isublidan itinaganak na. Aywan ah. Iso abilibak at talaga kini Mari tan anusan nalata nila kay na nga uray kas jay na. Anusan na laeng ipagpagapu na iti anak da.
Ay ngam no siguro awan anak da. Anjak lamawn. Ang mga no idi pa ilang insublidan ni pare lang daw. Anya laki ding. Ay, si Kamot Lando. Kasla saan ka amaasyan iti asawam? Apay manin, ayan nanang. Anyaya manin ti basol ko. Kasla mo lada kasi di pa nagkikita yung kanya yo. Saan akasta? Ngumsyak pa yun ti mababain kin ni Sandra. Agasaman, kasla isupay kit din ti lalaki kada kayo nga agasawa. Ha? Isu amin ti mga aramid iti rumbeng nga aramiden di tabalayaw. Nya laki. Nasaki bangar ti tel-tel ko. Apay, ano ni man? Ti ko namkit day, pambar mula day ta. Awan pagsugal mo, isu atila ipampambar mo. Agbain kamot basit iti asawam. Ultimo meten panagsak daw, kat isu pa yun tagsak daw. Anya lakit day. Inanang Mike. Di kalagbain iti tattao ang makakitkit akin ni bakit mo. No sabali la siguro tinaasawam, idi pailaang insublidahan. Anya laki din. Kanayon kumagtabagbagaan ni Lando nga anak ko, manong tiryaw. Ngamay na, awan lata. Ti pala makarik na ti bain ti awanan bain nga anak mau. Idi na minsan ngay may dito balay. Binagbaga ngam. Diyak mo no dengdenggen na nga tawon no saan. Nakababay ni ti asawa na. Naimbag pa'y kedi tabaan anusan ni Sandra ti kasjay nga ugali na. Day tangaro ti bagbagakan ko na. Ang awan lata. Nakaro ti kinasadot na ti nga anak mau. Jakla mau no asino ti imalaan na. Awan ti malaan na. Talaga akas jay laeng ti ugali na. Ni bakit na pa yun ti makitang-tangdan. Isupay ti agasikaso ti balay da no kas ti asumang pati ti balam. Ay. Ngam ni Lando, at dalang iti balay da, nagmaya ti panagululdag na kabayatan ti panagbuybuya na iti telebisyon. Sana ko na nasakit ka no ti tel-tel na. Ay, nagadungaraw da rason na. Rason, asan matapod no? Intun kwan, ay pumay sulakit nga raw. Anya lakit day ni Landaw. Intun bigat ipanagmula ni Tata Pedring iji bangkag na paray. Ang mga no kayat mo ti umay. Ha? Ay, kwa paray. Saan? O, agsakit ngamin ti tel-tel ko itong bigat. Anya? Ay, stay. Nasakit ti tel-tel ko ita ko na kumparay. O. Ay, sika talaga pare Landaw. Ipadlaw mo launay apambar mo lang amin dagiti rason mo. Si kaki di mo. Sa makasta paray. O. Anya kitag sakit ti tel-tel mo intun bigat. Ay nagalasain. Timang ka na kinasadot day ta pare. Naigalis lang ti dila mo. Paray. Ha? Lalaki. Jaklaan mo pare. Kaslaawan sir-sirbim akasarsarita. Ha? Nagalas matin apa nagrasarason na dahi a tao? Nagalas na talaga. Awan sir-sirbin akasarsarita. Kadbay amon no saan na akay ti umay makitang daninton bigat? Aywan bakit? Narigat mo't ano pilitan ti tao asaan na akayat ti agtrabaho. Ang mga no agsakit ang makitangdan. Ay salbag a kinasadot day ta. Ay, dilag ba inda Alando? Di na kaya tagtrabaho. Kanayon na arason ti panagsakit ka no ti tel-tel na. Bay amon lakay. Saan nga iso ti paka-stressam? Anya ka matan Lando? Tunggal ada mga awis kan kapakitang danan, agkad-kad ka. Sana mga gagagag. Nawan tiriri na. Kada kariri na may niya laki din ayaway. Anya? Nasakingar mo ti tel-tel ko bakit? Ay! Jak amo no pudno day tangay bagbaga mo no saan? Salbag kit day. Anya? Awan lakit nasakit ti tel-tel, nasakit ti tel-tel. No agsakit tula ang agpaiso day ta tel-tel mo, jak lamon. Nita,
Kasla iruruman na dyo. Unay mo natin. Saan ka kayo Roman? Ngam kaslakas tana. Anya lakit din. Ay na, Sandra balasang ko. Pagyamanak launay, tauray kasjay nilandong anak ko. Kat maan usam lata. Nanang. Kanayon kumit abagaan, kan palagipan, noong umay ijay balay. Ngam awan lata mo. Awan lata nanang. Adalat ta ijabalay. Mayati pa nagululdag na, kabayatan ti pa nagbuybuya na ititibay. Ay, oo na yan ti anak ko, ay Jak amo no anya nga taya tinasken nga aramidag, tapno makapanunot day di alan daw. Uray siyak nanang. Mariribukan akmat no anya nga tati aramidag kan kwa na. Isi na maun, bareng iso ti pagnakman na. Ah? Anya? Wan, isi na maun. No iso ti wagas, tapno agbalbalay. Apay kiday, anya laki din na yan. Bakay, nasaya ta si Mang Pagkaan. Ah, apay akas tati lang nga manakaida dita sofa. Bakay, pangasim man. Ipanak ija ospital. Nayan na yung pangasim. Ah? Pangasim saan nga ngangaw na ito. Saan ako nakundi sakit. Puno na itumuyain. Anya? Nasakit na talaga titel-tel ko bakit. Ay, marikata nagpahinga umangay. Nagpuno titel-tel ko. Ay, nagsakit na talaga. Agyaman ka kumaa, tapi may sumatlangan ti kanayo na pambarmaw. Ay, hindi kakindi mo sanda. Apa kasta mo tinti bagbakam. Kasla sa anak mo tin nga isakit nga asawam. Ay, pangasim gumamot tin. Madya talaga tirik na. Ay. Anya, impanda ni Pari Lando ija ospital ba kay? Wan lakay, impanda ka no itay laang. Tabay, natuluyan nga tan. Ay, si kakit dimot. Ay, labid. Kat kunak ano natuluyan ay. Pimay ti sakit ti tel-tel nga ibagbagana. Ay, Wan ka no, mat. Nasakit ka no at talagang titil-til na. Kunana, saan ka nun apambar? Pudno ka nun. Saanin akong kundit? anya. Ay, jak amo, iti dadya akong parem. Ay, talaga nga agsakit ti tel-tel na. Taadala ang met ija unag ti balay da amangan maturog ti obrana. Papananangay. Sa bagay matkit di Ay, aghay bladen ti lukaw. Pambartumet ti kanayon nga aramidan na. Anya nga ita, aghay blad lang raw. Anya lakit daing. O, anya italan daw. Na ospital ka, gapula ang iti kinapambar, kinasadot, ken kundi sakit arason mo. Ay, bakit? Kanayon mo nga irason ana sakit titel-tel mo. Anya ngay, pimayso lang araw. Anya? Mayat, ti agmalmalaman na kaida. Mangmangan latan ken agsidsida iti taba. Ay, saan na maulit pa bakit? Promise. Ay, trabaho ka. Oho, jaklapat yun day ta. Mamati aktulaang no agtrabaho kan, salbag ka. Kaya ala. Gusto ko mamit din na bakit? Nagbalbaliw akong kung lang arunan. Nagbalbaliw tarupang, anya lakit din. Anya nga pare, naimbagkan. Ha? Ay, umparay. Apa nga kakatawa ka mga mang damdamag ngay mo. Nimbaga ko no. Wan takanayon mo met ngamin nga irason ana sakit ti tel-tel mo, nga uray sa anapod no. Anya nga ita, pimay saw. Ay, saan na maulit pa'y paray. Aha, patsumoy. Agbalbaliw ako. Lalaka mo iti mahiblad. Kapoy tagmalmala mapanagululdag. Oh. Kahit, isumatin na kairwaman ti bagay.
Ti agid-id ang agmalmalam. Kabayatan ti panagsidsida iti nagtatabawat-wat kas kada iga daw. Anya lagi din. Idila day jay aparay. San itan? Ikarik iti bagay. Nagtrabaho akam. Nagling mamay. Dayta, ti kasayaatan ana ibagang pare. Agtrabaho ka ngamin Nangruna ket pamilyado ka a tao. Sana mabalin ti kasta akong di sakit ka. At da pamilyam apakanam. Saan lang ani bakit mo ti agtrabaho? Nay, itaman pa yan nasabat ka. Akong di bagkat ka iti gabyon ken pala si Kalandong. Nang kalma? Aba, mababan ka ni jabangkag mo? Siguro, napabutngan ka amatayan niya. Isu akong di trabaho ka batay. Angkal, saan ka na kundi sakit ita? Tanapada mo tina ospital, gapo iti sakit ti teltelmaw. Salbag ka. Ay, idilang na dyan ka. Saan itan? Nyalaki iti. No. Sa kalagaya magnakam, nuradanikan nga ag high blood. Ay, unay na itan nga ugalim. Ni bakit mo ti adadang agtrab-trabahaw para iti pamilyayaw? Sika, ada ka lagi jaw nagtibalayo nga agul-uldag. Rason mo, ada sakit ti teltelmaw. Angkal? Nadyan ay ita, pimay sulang araw. Promise, Angkal. Saan na maulay? Ay, rumbang lang. Agtrabaho ka, tapno aglingat ka. Tapno saan na sumakit na itatel-tel mo. Gapaw, ititaba. Yunay day nga aramid mo si Kalando. Apay ayaman nanang. Bigbigat so nga sa audio. Masapul gayam amapariknaan kasakbay kang agtrabaho. Mapanit na nga. Una mo. Siguro, no saan ka pa'y ana ospital, gapo iti sakit ti teltelmaw. Aging gaita, adda kalata ijay unag ti balayaw nga agul-uldag ngagmalmalam. Ay, yung laki din ayaman nanang. Gusto ko mamutin na. Makikita yung lang arurang ngayon naldawa ka mapapanayay. Bangkag, sa okay pala sa umat. Una mo. Napabutngan ka matay, gapo iti high blood, iso akong di trabaho ka matan salbag. No idi pa'y lang kuma, kinaramid mo dayta, nasayaat kuma. Nanang. Mabutang ka magayam amatay, ngam nagsadot ka mga main, anya laki dain. Salbag kini ti kastoy. Oh, apay nga agong unget ka nagawid lang daw. Kasanumang kaming ka. Amin mo lang na masabak ko. Nagalas ti bagbakala. Ha? Nasabak ko ni Nanang. Unay mo di jay. Nasabak ko ni Angkal. Kastoy kasjay. Kaskada salag. Trabaho ta. Napabungan na matay. Kung kurala. Unay mo. Iso ti bagbakala. Ang laki dingay. Nay, apay ama kaunget ka kapudno man. Oh. Si kapay lang ti adaganas na nga agungat. Ti kunam kiday, napaisuan ka, iso akastat ibagbagam. Anya. May samit to. Kapudno mga men. No saan ka pa yan na ospital, gapo iti panagsakit ti tel mo. Ay awan panggap mo nga agtrabaho. Salbag ka kiday. Nya. Sa itakas tat ibagbagadakin ka, makaungat ka. Siyak ti makaungat, durabang ka kidin, nay. Ay, sana makait. Sana kung nga kung white, oh. Maminsan pa yan sumanao ka. Siya ti makaungat, takitam Day ti maganap mo, iti kinasadot mo. Kundi sakit ka, anya lakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, ito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Donabel
Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.